Ntawm no kuv yuav, nim no xawb nrhiav tau ib me zaj dab neeg yuav muab hais rau saum huab saum cua rau kwv tij sawv daws nkauj muam nraug nus, tus hlob tus yau tau ua ke lom zem mus li tom ntej tau mloog. Mas muaj ib zaj dab neeg os, puag thaum ub lauj, puag thaum ub ces tej niam tej txiv lub ntuj xeeb teb raug, muaj ib yam Hmoob hais tias yog them se tsov no. Ces tus ntxhais mus yuav txiv ces nim no mus yug tau tus ntxhais tus tub los coj mus them se tsov. Ces muaj ib tug ces tuaj mus yos rau tus ntxhais ntawd. Ces tus ntxhais ntawd zoo zoo nkauj lauj, zoo zoo nkauj ces zaum no ces tus tub ntawd tuaj mus yos tau ces txawm los hais rau niam thiab txiv hais tias, Ob, niam thiab txiv, kuv mus yos tau ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg es seb puas yuav yuav tsis yuav. Niam thiab txiv txawm hais tias, Me tub, cov ntawd ces yog lawv cov noob os, them se tsov, yog hais tias yog koj mus txeeb tau ces yuav tau, yog koj mus txeeb tsis tau ces tej zaum yuav tsis tau. Tus hluas nkauj txawm hais tias, Wb sib, nim no npaum li no, wb sib nyiam npaum no, tsam ib me ntsis lawv coj kuv mus them se tsov lawm es koj yuav ua cas? Tsis ntshai, yog hais tias yog koj nyiam kuv tiag los nim no kuv yeej coj kom tau koj. Ces los txog ces txawm los hais rau peb tug kwv tij hais tias, Cov kwv tij, kuv mus yos tau ib tug hluas nkauj zoo nkauj tab sis mas lawv coj mus them se tsov no. Yog li mas me kwv na, nim no mus yuav ib qho kom tau peb lag xob, kom peb tuav tshuaj tso peb mam pab koj mus coj. Ces li no ces txawm mus yuav tau peb lag xob coj los tuav. Tuav ib hnub peb kwv tij tuav zoo lauj, tuav zoo ces thaum twg li mus? Hais tias peb hnub tom ntej no ces lawv yuav coj mus xwb. Li ces puv peb hnub ces peb kwv tij ntawd txawm nrog tuaj mus lauj. Ces lawv tuaj mus ces lawv qhov chaw os nim no coj mus pauj dab pauj tsov ces nyob puag pem ib lub qab tsuas, ua tau ib qho chaw pem, ua ib lub niag txaj hauv, luag yeej ua luag pov tiam twg los lawm. Ces zaum no ces mus lauj, hnub no ces lawv yuav coj tuaj ntag. Li ces peb kwv tij ntawd txawm mus, mus txog ces zaum no ces peb kwv tij ntawd txawm mus nkaum tom tog twm tsua. Nim no tus tub hluas ntawd ces nyob saum hauv tsua. Ib me ntsis ho kaj ntug zus kaj ntug zus, lawv mus nyob thaum twg tsis tau kaj ntug. Ces ib me ntsis ces hnub tawm plaws tuaj lauj, hnub tawm plaws tuaj ces lawv tua qaib tua npua, lawv noj nqaij haus cawv nram tsev ces nroog pem ntws ces muab zam coj los rau ua lauj, ua zam zoo zoo npaum li ib tug nkauj nyab ces xav tuaj lauj. Cov niam laus niam hluas, tej niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm, sawv daws ces quaj ces xav tuaj lauj. Tsuas hnov hais tias hlub lub qhov muag es yuav coj mus them se tsov es yuav hlub ua luaj. Li ces lawv nyob twj ywm ces lawv yeej tsis paub kiag lawm, lawv yeej tsis pom lawv li. Ces tuaj txog ces tias, Me ntxhais, nim no koj nyob no na, koj nyob no, peb yuav rov qab, koj txhob ntshai dab tsi, tsis muaj dab tsi mog. Li ces tus ntxhais txawm tias, Niam thiab txiv, es nej kom kuv nyob dab tsi no? Me ntxhais, nyob twj ntawm koj, ib me ntsis no ces yeej yuav muaj neeg los nrog koj tham xwb. Es niam, es yog li Hmoob qhov twg na? Ub, tsis paub me ntxhais, nyob twj ntawm koj xwb. Ces zaum no ces lawv rov qab tag lauj, ces tus ntxhais ntawd ces quaj li quaj quaj li quaj ces ib kiag phav pov tsuas pem lauj, ib kiag phav pov tsuas pem ces pem tag zog tseev tias, Kuv niam, niam laus niam hluas, ua cas nej yuav xa kuv tuaj? Kuv yuav ntshai tas mus li, nej yuav kom kuv nyob no dab tsi? Ces ib me ntsis ces tseem nyob li os tsaug zog zus tsaug zog zus lauj, zaum no ncaws zus ncaws zus ncaws zus, ib qaij tod, ib qaij pem, ib qaij nrad, ua cas yuav tsaug zog npaum li. Tsa los qhov muag los saib tsis muaj dab tsi. Ua cas lawv ntsia puag tom hauv tsua ho nrov khuav tiag tiag lauj, nkag nyom teb ntuj txiv cov mas loj tsis loj mas, tes taw dawb paug hwv txwv dawb paug ho, ko tw yoj yuj yees ntag lauj, zaum no nkag nyom los lawm ntag. Ces tus hluas nkauj ntawd ces tus ntxhais ntawd ces tsaug zog ntag lauj. Tsaug zog li ib phab pob tsuas ntawd tsaug zog li lawm ntag ces los nkag nyom nkag nyom nkag nyom los ntag. Los ze zus ze zus ze zus ces tij laug hlob tuav rawv qeb phom, tij laug nrab los yeej tuav rawv, tij laug nrab los yeej tuav rawv ho. Tus tub hluas ntawd ces nyob zaum twj ywm ntsia. Nkag nyom los txog ntua, tshuav li ob dag xwb ntag. Twb yuav dhia tuaj lawm ntag los twb yuav dhia tuaj tom yuav dhia tuaj mos ces tij laug hlob cia li xa tib phom thaum ntawd ces kwv nrab los xa tib phom rau hauv, kwv nrab los xa tib phom rau ces tsov quaj tib suab ces tsov teb plhaw ntawd rau sab tod ces quaj laug laws rau tod lawm ces ya ntxiag mus txog ntua ces tsuj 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 ev no ces tij laug hlob cwj kiag caj qaum es, es kiag txog ntua puag tom no, txiav zog ib tug tau lwm tag nrho. Tsim dheev los, yog koj mas leej nus, yog kuv los mas tsuag tsuag koj tsis nrog peb mus. Ces no ces lawv tsis paub lawm, coj los rau tom lawv lub zos ces los ua neej tod lawm, los tau ob peb xyoos ces, los tau ob peb xyoos ces los nyob nyob ces muaj tub muaj ki, tub ki puv vaj puv tsev ces zaum no ces los nyob nyob ces tsov qub tsov quav puag thaum twg ces zaum no tsov yeej tsis rov tseg. Ces los nyob nyob ces tseem mob mob lauj, tseem mob mob ces txawm cia li tuag lauj. Tuag ces nim no dab laug hais tias, nim no kuv tus muam tuag lawm, ces cia kuv tuaj xyuas. Ces tuaj txog, kom dab laug tuaj, dab laug khwv ib ntshua ntawv tuaj txog, dab laug tuaj nyiam nyiam nram qhov rooj tag, ua cas hnov ntxhi pem kwj ntse tsis chaus tsis chaus tsis chaus pem. Es koj zais siav rau qhov twg? Kuv zais siav mas kuv zais rau ntawm kuv lub xib teg xwb. Koj zais zoo zoo na, tsam ib ntsis lawv pom na. Koj puas tshaib plab? Kuv tshaib heev. Es thaum twg lawv li coj koj tuaj? Tag kis lawv yuav tua tsawg tus nyuj, lawv tua ob tug xwb. Ces nws txawm tso plhuav tseg thiab ntag, ces nws tso plhuav tseg qhov nyiav ntawd ces nws ya ntxiag ntawd tom tog tsev tshu loo tuaj sab pem hu zoj thiab ntag. Es koj puas tshaib plab? Ub, tshaib heev. Es thaum twg lawv li xa koj tuaj? Ub, tag kis lawv tua tsawg tus nyuj, lawv tua ob tug. Ua li los yog li ces yuav li ntawd. Ces ib hmos tag kis ces lawv tua nyuj lauj, kaj ntug ces tua nyuj tua twm rau lauj, tua nyuj tua twm rau ces noj nqaij nyuj nqaij twm tag ces no ces coj mus xa tuaj mus lauj. Ces hnub qaij hlo tid ces xa tuaj mus ces yawm vauv ces yawm vauv ploj lawm, yawm vauv ces yawm vauv twb mus nkaum tom toj ntxa lawm, ces lawv mam kwv tuaj xwb. Ces yawm vauv mus nkaum lawv ib koog nqeeb ces lawv kwv tuaj txog, ces lawv mus log tag lauj, kho zoo zoo rau lauj. Ces lawv los tsev lauj, nyob lauj, peb mus tsev lauj, sawv daws sib hu zawm zaws tag nrho. Ces los mus tsev lauj, ua cas yawm vauv nyob nyob me ntsis, nkag hnyo ob tug poj ntxoog los, nkag hnyo ob tug poj ntxoog los txog ntua, nce hlo tsua daim txiag, ces tsa loo ntawd lauj, tsa loo hais tias neeg los cuab zog, dab los cuab zog, txiv txiag qhib los, neeg los nim no cuab zog, nim no txiv txiag nim no qhib plho. Daim txiag cia li su vog su vog, daim txiag cia li kwv vos tuaj ces tshem kiag rau sab tod tawm plaws hauv los. Ntuj, ua cas koj yuav tshaib plab kawg li? Khawm nkaus, khawm nkaus ces Zaum no ces yawm vauv nyob pem ces yawm vauv xa teb plaws tuaj tib ncaws taws rau lauj. Zaum no tib ncaws taws ob niag poj ntxoog, ob niag poj ntxoog tsa taw hlo rau nrad ces poj ntxoog ntshai heev tsis paub xyov tus dab tsi. Ces poj ntxoog quaj txeb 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 no ploj ntais rau nrad ces yawm vauv tsawv nkaus es los los txog pem roob, cia zoo ib qho tauj lwm tag nrho. Koj puas nco tim dab laug? Nco, nco. Yog li mas koj nrog kuv mus. Mus los mus, los mus lauj, mus nrog niam no yawm vauv nyob tau ib xyoos. Dab laug quaj quaj lauj, quaj quaj ces dab laug tias, kuv ces yuav tuag lauj, kuv nco poj niam them heev, es kuv tuaj xyuas koj tso, kuv yuav tuag. Ces tuaj txog, yog tias koj tus poj niam ntawd yog kuv nco koj mus nrhiav tau no ces seb koj pom niam no yuav muab npaum cas nyiaj rau kuv. Yog tias koj coj kuv mus ces 10 hub nyiaj 10 hub kub kuv yeej muab, yog tias koj yuav coj kuv mus raws kom tau. Yog li ces txheev tswm maj, nim no koj nrhiav ib txog lus khi koj tso na, khi koj ko taw rau ntawm tus ncij txag no tso es kuv mam li coj koj mus raws. Li ces muab zoj txoj nrhoob los khi kiag ko taw. Ces zaum no ces lawv muab tsau quav nyuj rau nram os lub rhawv. Ya ntxiag mus txog ntua qhib plho, sawv los tim dab laug, sawv tsees los tib tug dawb paug hos, ntuj, zoo nkauj tsis zoo nkauj, quaj kua muag si lawm. Ces zaum no ces ya lias mus khawm nkaus ces quaj sib qawg quaj sib nwg lawm, koj hnia kuv, kuv hnia koj, koj los quaj kuv los quaj txom nyem, sib nco, quaj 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 tag lauj. Ces nyob tau peb hnub, ces yawm vauv txawm hais no, dab laug, kuv twb pab los tau rau koj lawm, ces kuv hais no rau koj, nej nyob txaus thiab ces nej rov mus tsev yom. Ua li mas yog tias nyob txaus thiab ces koj tso nrog kuv mus los tau. Coj mus, nkawd rov los txog tom tsev no rov los ua noj ua haus los nyob nyob lauj. Ces muaj ib hnub ces txiv mus teb lawm ces nws txawm hais li no, me ntxhais, nim no tu hlo tu sawv los ntxuaj se, tsis vim koj txiv ces nrog Zoov Txooj yus niam nyob tej pem ntes, ntxhais hlo ntxhais sawv los ntxuaj vab, yog tsis vim koj txiv ces nrog Zoov Txooj Ntsis Nuam nyob tej pem nrad lauj. Nyob twj ywm li ntawd los ib tsam ces los txog ib tug me nyuam tias, ib, niam hais tias puas tas thaum tav su niam tsis txhoov txhuv, niam hais tias tub hlob tub sawv los ntxuaj se, tsis vim koj txiv ces nrog Zoov Txooj Ntsis Nuam nyob tej pem ntes, ntxhais hlob ntxhais sawv los ntxuaj vab, yog tsis vim koj txiv ces nrog Zoov Txooj Ntsis Nuam nyob tej pem nrad no na. Niag tsov tom niag tsov qub tsov quav. Ua cas koj los cem kuv koj txiv? Kuv tsis cem, kuv tsis nco qab lawm xwb. Kuv lam tau hais li xwb, koj txhob khab qhoob txhob chim, tsis ua cas. Ya ntxiag mus txog ntua, tsawv nkaus plhws plhws tau, txhob tu siab lawm, me nyuam qhia kuv li, kuv lam tau hais li lawm xwb. Kuv yeej hlub koj heev, twb ntsib ib zaug zaum ib lawm, kuv yeej lav ib txhiab ib txhis txog hnub tuag no, yog kuv lam hais xwb. Hais li ces nyob lauj, nyob tau ob niag peb xyoos os. Rov qab mob lauj, rov qab mob ces yawg no ces mob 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 ces yawm vauv rov qab tuaj lauj. Rov qab tuaj li qub lauj, ces yawm vauv rov qab tuaj txwm dua. Ces tuaj nyiav nyiav hov, ua cas tseem hnov ntxhi pem tuaj, ntsib ncaj li qub ntag. Ces yawm vauv tias, cia kuv seb ib me ntsis seb nws yuav teb li cas. Ces ib me ntsis ces tso plhuav tseg ya ntxiag mus tuaj pem, tham zoj rau teb kiag ntag. Thaum twg koj li los tag kis, hnub qaij hlo ces kuv los, lawv tuaj sawv tus nus lawv tuaj peb tug. Yog li ces ua li. Ces nyob hmo ntawd tag kis kaj ntug lauj, kaj ntug ces lawv tua nyuj tua twm rau, tua nyuj tua twm haus nqaij noj lauj, ces hnub qaij nroos lauj, ces nws pw ntawm tus nees ces nws yeej tsis ntsia qhov twg, nws tsuas ntsia saum lub ntuj xwb, qi muag nti. Ces zaum no ces yawm vauv txawm cia li ya ntxiag mus tuaj loo sab pem hais tias koj puas tshaib plab? Ub, tshaib heev. Yog tshaib no ces kuv hais pub koj noj. Pub los tau. Li ces yawm vauv txawm tsis hais tias pub mov tiag, yawm txiv txawm cia li mus hais zoj ib tsob kua nyuj tom lub yias npau du dam los txog ntua ces yawm vauv tias koj rua ncauj, rua loo qhov ncauj ces laus nthwv tsob niag kua nyuj ntawd rau ces nrov voog rau ces npau du dam kub ces tsa loo taub hau saib, ub, yog yawm vauv tiag lauj. Nyoog laws lauj, zaum no nyoog laws ces rawv yawm vauv ntag lauj, zaum no rawv yawm vauv tom ntag. Yog thaum ib zaug zaum ib los tim koj thiab, zaum no los tim koj thiab. Koj tus neeg no lim hiam, zaum no ces kuv muab koj tom noj xwb xwb li ntag. Li ces dhia lauj, dhia ces puv nkaus lub zos ntawd ces Hmoob sawv tsheej phiab los nkag plaws hauv luag tej ob ceg los. Txiaj ntsig ua rab niag niam tsov hos tawg paj zees hos, kaus nyuam qhuav tuaj dawb lias hos caj qaum nyuam qhuav tawg tib kab pleb xwb ntag. Rawv yawm vauv tiag tiag li ntag lauj, yawm vauv ces pab mas lawv, pab mas lawv, tsis muaj neeg pab, pab mas lawv, tsis pab yuav tuag tiag, tsis muaj neeg pab. Ces tus kav xwm thiaj li tawm plaws nraum zoov nthe nqho, nej cov tub kwv tub tij na, ua cas nej tseem tsis tua? Yog tsov los as, es nej tseem cia nim no muab vauv tom na. Ces zaum no ces cov tub kwv tub tij ces tib tsoog nkag plaws hauv tsev nqa loo phom tuaj. Nqa loo phom tuaj ces raws yawm vauv ya ntxiag rag ntws los ces lawv thiaj twb nkaus phom xam teb phom rau phij siab. Ces cia li nim no plim hlo ntawd, plim hlo ntawd ces tuam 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 ntawd ces tuag ntawd lauj, tuam tuam ntawd ces tuag ntawd ces saib tus niag niam tsov ua ntawm hauv pliaj twb tawg tib kab plaub tsov mos tsis mos, tes taw twb pib yuav cawv tag, kaus twb tuam dawb paug. Ces zaj dab neeg no ces los mus xaus li no. Es nim no sawv daws mloog los kawg li no xwb, sawv daws nim no mloog lawm tom ntej nyaj kuv tseem yuav xawb xawb seb nrhiav puas tau ib me zaj sawv daws yuav tau mloog lawm tom ntej thiab. Sawv daws nyob zoo tas li no.